Énɛ́ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ lɛ́ vɔ́ gbe ɔ́ lobo lɛ́ vɔ́ dó mi lobo ɖɔ gǎn xixo nú mi bɔ yě kpó mǐ kpó ko ɖo agba ɔ́ sá. Mǐ dó gbe nú mi káká. Yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, ayǐkúngban téwúngbéjú ɔ́, así yětɔn wɛ è nɔ mɔ ɖe. Ayǐkúngban lobo nú hwɛ ɖo biba lobo ná xɔ, bónú tagba ma sɔ́ wá tíin ǎ, ayǐkúngban lobo nú a nǎ xɔ lobo nú xó ɖěvo ma ná jɛ gúdo ǎ hǔn, yá wǔ bó dlɔ́n dó Dan Immobilier Corporation, nukɔn yi ná tíin ɖo akpáxwé mɔ̌hunkɔtɔn. Ná yí mɛɖaxó Onel gɔ́n lobo ná dó dǒ nú mi. É ná cɛ nú we mɛɖaxó Sakongbe, bɔ un dó kpɛ́ nú Mawu Aklúnɔ gbɛɖótɔ́, bó dó gbe nú hwɛ ɖésú Zakari, dó gbe nú Nazima, bó dó gbe nú Daa, dó gbe nú toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ ní kúdó lě ɔ́ hwenu. Dan Immobilier Corporation SAL, Habitat pour tous. Mɛɖaxó Zakari, nǎ dó gbe nú azɔ̌gbɛ́ ce ce ɖě ɖo azɔ̌ mɛ lɛ́ɛ ɖɔ ní kúdó azɔ̌ yětɔn. É ná cɛ nú mi káká, mi ma wá ganjí a? A, mǐ wá ganjí. Yě bǐ ma ɖo ganjí ɖo dɔ̌n? A, awǎjijɛ ɖé mɛ ɖe zǎnzǎn din ɖó có nǎ wá fí din ɔ́, gbɛtɔ́ gěgé ko wá agba mǐtɔn sá bɔ zǎn ɖé jɛ́n è nǎ yi visite. É xlɛ́ ɖɔ xó e mǐ nɔ ɖɔ ɖo fí ɔ́, toví tosi lɛ́ɛ, è nɔ zé wa azɔ̌ ná. Axisinɔ lɛ́ɛ ka ɖo kɔ mɔ dó sa fún yɛ. Á, yě mɛ gěgé ɖo fínɛ́ din bɔ yě ko yi jɛ xó yětɔn lɛ́ɛ gbe mɛ bɔ un dó gbe tɔn yě. Mǐ ná gbɔn yɛkan énɛ́ mɛ lobo ná dó gbe nú mi mɛ e nyí mɛ lobo nɔ ɖótó nǔwiwa lěhunkɔtɔn lobo ka jɛ akɔ xá yě lobɔ nǔ e mǐ nɔ ɖɔ é ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí kún nyí adingban ó lobo kpo ɖo sinkɔn tɔn mɔ é ɔ́, mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mɛ bǐ tɔn lobo lɛ́ vɔ́ nyi gbe wán sɛ́ dó mi mɛ e kpo ɖo nǔlinkpɔ́n wɛ bó kpo ɖo xwixwe sa wɛ é ɔ́, mi yá wǔ bó dlɔ́n dó yě. Mɛɖaxó Onel Lumière. Mɛɖaxó Sakongbe. Mi ko lɛ́ wá égbé din. Un hɛn wɛn ɖagbe ɔ́ ɖé wá nú toví tosi lɛ́ɛ din. Wɛn ɖagbe ɔ́ wɛ nyí Savi. Fí ɔ́ hun nukún ganjí. Má jlɛ́ nú we bó. Ɖěe a jɛ Savi ɔ́, a nǎ ɖɔ émí xwe maternité ɔ́. Kpɔ́n maternité ɔ́ gúdo fínɛ́ kpɔ́n, domaine ɔ́ wɛ a ko mɔ ɖo fínɛ́ xóxó. Fí e maternité ɖe ɔ́ ko hun nukún. Nabí ka wɛ? Caki 500 500. Un ɖɔ caki 500 500 kpɔ́n, a ko nyí propriétaire. Anɔ̌núgbe mǐtɔn mɛ bló caki 500 500. Yovógbe mɛ bló 500 000 francs. Un ɖɔ 500 000 francs kpɔ́n, a ko nyí propriétaire. Ma lɛ́ jlɛ́ nú we. Ɖě fí ɔ́ bú ɖěbǔ ǎ mɛ. A jɛ Kpasɛ, káká ɖó fó Kpasɛ nú a zé ali ɔ́ gbɔn ɔ́, Savi jɛ́n a ko mɔ ɖo fínɛ́. É jló we ɔ́, có a mɔ Axɔ́zɔn ɔ́, a mɔ toxo ɖé ɖo fínɛ́ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Sɛgbanu bɔ pavé tout droit wɛ yi fí ɔ́. A zé Sɛgbanu sín ali ɔ́ tout droit kpɔ́n ɔ́, a ko jɛ domaine ɔ́ jí. Fí ɔ́ bú ɖěbǔ ǎ, fí ɔ́ hun nukún ganjí. Nú a zé kɛkɛ́ alo mɔ̌to sín Kútɔ́nu bó yi xwé towe gbe ɖo Savi ɔ́, ɖo domaine mǐdɛɛ tɔn jí ɔ́, a blǒ din ɔ́ wɛ nyí cɛ́jú 20. A ɖo xwé gbe xóxó. Donc toví tosi lɛ́ɛ ní wá ɖe yětɔn sín mɛ có ní vɔ. Fí ɔ́ hun nukún ganjí. Nabí wɛ? 500 000 francs. Un ɖɔ 500 000 francs kpɔ́n, a ko nyí propriétaire yɔ̌yɔ́ mǐ hun. Mi ma tunwun ǎ, mǐ hun yɔ̌yɔ́, é nɔ yá wǔ vɔ. Mi wá ɖe mitɔn sín mɛ có é ní vɔ. Savi, domaine yɔ̌yɔ́ wɛ. Caki 500 500 kpɔ́n, a ko nyí propriétaire. Ɖo maternité ɔ́ sín fínɛ́. Maternité nyí fí ɖě nǎjinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ ji vǐ ɖe ɔ́. Hwɛ sɔ́ a ka tunwun ɖɔ fí e maternité ɖe ɔ́ ko hun nukún. Domaine ɔ́ yɔ̌yɔ́ ka wɛ. Mi wá ɖe mitɔn sín mɛ có é ní vɔ. Mama é ná vɔ din. Donc Savi wɛ un ɖɔ, domaine yɔ̌yɔ́ mǐ hun. 500 000 kpɔ́n, a ko nyí propriétaire. Caki 500 500, a ko nyí propriétaire kpɔ́n. Mǐ gosín fínɛ́, mǐ ná wá yi Tɔri. Tɔri ɔ́, commissariat sín gǔdo fínɛ́ pɛ́pɛ́pɛ́, domaine mǐtɔn ɖe. Nabí ka wɛ? 500 000 francs. Xɛví e ɖ'é nu, fínɛ́ hun nukún ganjí, zogbɛ́n courant ɖo fínɛ́. Ma jlɛ́ nú we. Goudron yɔ̌yɔ́ ɖě bló ɖe din bɔ é ná gosín Xɛví bó yi Tɔri ɔ́, a kpɔ́n, a zé goudron kpɔ́n, a mɔ école primaire publique Zongo. Kpɔ́n école ɔ́ gúdo fínɛ́, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́. Xɛví e ɖ'é nu, fí ɔ́ hun nukún ganjí. Ajagbo, Ajagbo jó Soneb dó. Domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ có mɔ école primaire publique ɔ́. Fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. Ajagbo ko hun nukún. Donc wǎ ɖe towe sín mɛ có é ní vɔ. Ajagbo jó Soneb dó. A mɔ domaine mǐdɛɛ tɔn ɖo fínɛ́ có mɔ école primaire publique ɔ́. Fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. Zɛtangbo Jɛvie, goudron to agbangba, mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ tunwun Zɛtangbo Jɛvie ɖɔ ko hun nukún égbé din. Zinvie, éyɛ́ ɖó groupe Veto ɔ́ ganjí, 900 000 kpɔ́n, a ko nyí propriétaire. Ouidah, séminaire Saint-Gall ɔ́ kpódó commissariat kpó tɛ́ntin fínɛ́ pɛ́pɛ́, domaine ɔ́ ɖe. Jlɛ́gbé, goudron to agbangba. Amɔ̌ wɛn yɔ̌yɔ́ ɖě hɛn wá nú toví tosi lɛ́ɛ din ɔ́ wɛ nyí Savi. Savi ko hun nukún égbé din, é sɔ́ nyí toxo ɖé bó ɖo zunkan mɛ ǎ. Savi ko hun nukún. Ɖě a jó Kpasɛ, carrefour Kpasɛ dó, a zé goudron kpɔ́n, a ko mɔ Savi ɖo amyɔ towe mɛ fínɛ́ xóxó. Fí ɔ́ hun nukún ganjí. É jló we ɔ́, có a mɔ Axɔ́zɔn ɔ́, a zé toxo ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Sɛgbanu é, bɔ toxo ɔ́ mǐdɛɛ sú mǐtɔn ɖɔ pavé wɛ gbɔn toxo énɛ́ mɛ. A zé pavé énɛ́ tout droit kpɔ́n, a ko yi domaine mǐdɛɛ tɔn jí. Fí ɔ́ hun nukún ganjí. A gosín azɔ̌ mɛ bó ná yi xwé gbe ɔ́, a blǒ din wɛ nyí miniti 20. A ko ɖo xwé towe gbe xóxó. Savi, fí ɔ́ hun nukún ganjí. Un ɖɔ 500 000 kpɔ́n, a ko nyí propriétaire. Mi wá ɖe mitɔn sín mɛ có é ní vɔ, domaine yɔ̌yɔ́ wɛ. Savi, 500 000 francs kpɔ́n, a ko nyí propriétaire. Ɖo anɔ̌núgbe mǐtɔn mɛ bló caki 500 500 kpɔ́n, a ko nyí propriétaire. Mɛɖaxó Sakongbe, lɛ́ dó zǒgbé jí nú toví tosi lɛ́ɛ. Ɖɔ ɖě ko tunwun gbɔn, domaine ɖě sa mǐdɛɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, huissier de justice wɛ ba do ná có mǐdɛɛ mǐ ɖo sisa wɛ. Huissier de justice o ba do ná bó kíjá van mɛ ná xéɖéxéɖé có mǐdɛɛ mǐ ɖo sisa wɛ. Bɔ ɖěe a zé akwɛ́ towe ba xɔ ayǐkúngban ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n, notaire ná bló wěma nú we. Wěma énɛ́ mǐ ylɔ́ ɖɔ acte notarié, gǎn jɛ wú ɔ́ bǐ nɛ́. Bɔ có notaire ka ná bló acte notarié towe nú we ɔ́, géomètre ɖe levé topographique towe tɔn nú we. Ná lɛ́ dó zǒgbéjí toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ mǐdɛɛ mǐ démarcheur ya nɔ kpɔ́n fí ayǐkúngban mǐdɛɛ bɔ mǐ nɔ sa, wǎn yɛtɔn nɔ ba rési xo ǎ. Ayǐkúngban e sa mǐdɛɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo gǎn ce Bonou Maldini Épiphane sín nukɔn mɛ. É jló yě hǔn è nǐ wá bó wá ba do ná, mǐdɛɛ mǐ démarcheur ya. Ayǐkúngban ɖě sa mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo gǎn ce sín nukɔn mɛ. Mǐdɛɛ ɔ́ propriétaire mǐ có bó ɖo sisa wɛ. Mǐ démarcheur ya. Ɖó ɖě un nɔ ɖɔ gbɔn wɛ, gǎn yětɔn wá bó ná hwlɛ́n toví tosi lɛ́ɛ gán wɛ. Amɔ̌ é ka ɖo yě mɛ gěgé hwlɛ́n gán bɔ yě ɖo okún ɖe wɛ olǐɛ́ngbe olǐɛ́ngbe. Donc toví tosi lɛ́ɛ, ado ma hu yě ó. Amɔ̌ ɖě nɔ wá mǐ gɔ́n gbɔn nɔ ví nú mì ɖó zán din ɔ́, gbɛtɔ́ gěgé kó wá din bɔ gǎn 10 din ɔ́, è nǎ bɛ́ yě bɔ è nǎ yi visite, bɔ è nǎ zé nukún yětɔn bó yi kpɔ́n ná. Hwɛ mɛ ɖé ɖo gbe ce se wɛ din ɔ́, visite sín gan é ko dín dó wɛ ǎ. Gan 3 mɛ xúxú afɔ towe ɖó Dani Immobilier Corporation SARL. Bɔ ná flín toví tosi lɛ́ɛ jɛ que mɛ ɖé Mawu gbɛɖótɔ́ ka zé ɖó azɔ̌xwé ɔ́ nu, bɔ é ɖo azɔ̌ wa wɛ bɔ toví tosi lɛ́ɛ è nɔ kpa gbe n'i, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bonou Maldini Épiphane, ingénieur génie civil. Donc ayǐkúngban zɔ́ wɛ é kplɔ́n, bó ka yi bló bɔ toví tosi lɛ́ɛ è nɔ ɖe kú n'i din. Alǒkan lɛ́ɛ ka ɖíe: 62 12 04 12. Un ɖɔ 62 12 04 12. Wegɔ́ 66 67 71 49, 66 67 71 49. Alǒkan lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖó WhatsApp. Bɔ ɖě a ɖo xwé towe gbe din tlóló din ɔ́, bló audio kpɔn Monsieur Innocent Ajagba, é ná ná we mɔjɛmɛ tɔn hú mɔ̌. Ou bien a ba ná wlán nǔ sɛ́ dó mǐ gbɔn WhatsApp jí. Alǒkan ɖo alɔ mɛ nú Monsieur Innocent Ajagba bɔ é ná ná we réponse, é ná ná we mɔjɛmɛ hú mɔ̌. Bɔ azinkan mǐtɔn Kútɔ́nu tɔn, fí tló sɛ́ carrefour Ajaxa wɛ. Ɖě a jɛ fí tló sɛ́ carrefour Ajaxa, nɔ carrefour jí zeta dɔn mɔ plaque mǐtɔn ɖo étage ɔ́ jí. Fínɛ́ wɛ Dani Immobilier Corporation SARL. Ɖo Xɔgbónu, Porto-Novo, place Kati. Zé akwɛ́sɛ́xwétɛn ɔ́ sín vɔ̌n, a mɔ mǐ ɖo pavé ɔ́ tó xóxó. Un ɖɔ 62 12 04 12, 66 67 71 49. Alǒkan lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖó WhatsApp. Mi Facebook jí alo YouTube jí, mi wlán Immobilier Corporation SARL, mi wlán mɔ mǐ xóxó, alo mi lɛ́ já ba do nú mǐ xó mɔ̌ ǎ. Mɔ ná gbéjé mǐ kpɔ́n mɔ̌, mɔ ná tunwun notaire mǐtɔn sín nyǐkɔ, tunwun huissier de justice mǐtɔn sín nyǐkɔ. É vɛ́ wǔ ɖé bɔ a mi site web mǐtɔn jí, www.immobiliercorporation.com, www.immobiliercorporation.com. Mɛɖaxó Sakongbe, alɛ tó zǒgbéjí nú toví tosi lɛ́ɛ, Savi domaine yɔ̌yɔ́ wɛ, caki 500 kó wá ko nyí propriétaire. É ná cɛ nú mi cóbónú mǐ ná gbɛ kan ɖé nu ɔ́, mi to ɖótó wɛ. Énɛ́ hǔn mi ná tunwun ɖɔ Dani Immobilier Corporation yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wa nǔ glɔ́nú ǎ, agbangba wɛ yě ɖe. Lobɔ fí ayǐkúngban yětɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ka ɖe ɔ́, é nyí fí agbangba kɛ́ɖɛ́ lobɔ a ko xɔ ayǐkúngban ɔ́, a sɔ́ ná ɖo xwixwe sa wɛ bɔ vǐ towe ɔ́, yě ná ɖo zɔnlin ɖi wɛ gbɛmɛ có bá yi azɔ̌ mɛ ɔ́, éeǒ, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, dotóxwé nɔ ko ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bɔ yědɛɛ yě nɔ gbéjé fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpɔ́n cóbó nɔ xɔ nɔtɛn yětɔn. Mɛɖaxó Onɛ́ Lumière. Mɛɖaxó Sakongbe. Un ko lɛ́ wá gɔ̌n mitɔn bɔ é ná cɛ nú we. Wlɛnwín ɖé tíin lobo ɖo gɔ̌n mitɔn ɖo unflágbɛjí mɔ sín akpáxwé, lobɔ ényí a ná tlɛ nɔ xwé gbe ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ kpɔ́n ayǐkúngban mitɔn lɛ́ɛ. Akpáxwé énɛ́ ɖésú ɔ́, un jló ɖɔ mǐ ní yi. É ná cɛ nú we, é wɛ mǐ ylɔ́ ɖɔ application. Application wɛ nyí Dani Immobilier Corporation SARL. Mǐdɛɛ ɖésú mǐ tlɔ́n jí que gbe din ɔ́, wɛn dó mɔ yaɖé yaɖé lɛ́ɛ ó ɖe, bɔ mǐdɛɛ tɔn wɛ mǐ ylɔ́ ɖɔ application. Application mǐdɛɛ tɔn ka ɖó nukɔn, bɔ application mǐ ylɔ́ ɖɔ Dani Immobilier Corporation SARL. Bɔ hwɛ mɛ ɖé a ma ɖó application énɛ́ din ǎ, ɖó é nyɔ́ bɔ a ɖǒ ná ɖó application dandan mɛ. Mɛ lɛ́ɛ ka ɖo télécharger wɛ ló énɛ́ ɔ́ nɔ dó gbe tɔn yě. Bɔ hwɛ mɛ ɖé a ɖo gbe ce se wɛ din, bɔ a ma télécharger application énɛ́ ǎ, zé alǒkanmaɖósí towe ɖě è ylɔ́ ɖɔ Android é, yi menu mɛ, a mɔ fí ɖé fínɛ́ bɔ è wlán Play Store. Zin Play Store bó wlán Dani Immobilier Corporation SARL. Application ɔ́ ná ba ná télécharger. Hwɛ mɛ ɖé a ɖo iPhone ou bien iPad, application mǐdɛɛ tɔn ko ɖo te kpɔ́n ɖo Apple Store jí bɔ a nǎ télécharger. Nǔ e ka ɖo application énɛ́ mɛ é wɛ nyí ɖɔ hwɛ mɛ ɖé a ɖo xwé towe gbe, bɔ a ba ná tunwun fí e domaine mǐtɔn yaɖé yaɖé ɖe é. Un ma ɖɔ Savi ɖo fínɛ́ din a? Yi application énɛ́ jí, a mɔ cɛ́jú nabí ɖé Savi ɖe ɖó Kútɔ́nu é. Ɖó xó e nɔ ɖɔ ɖo fí lɛ́ɛ bǐ ɔ́, xó jɔ xó wɛ. A mɔ ɖɔ a zé 20 minutes kpɔ́n a ko yi xwé towe gbe. Yi application jí, ou bien a ba ná tunwun domaine mǐtɔn yaɖé yaɖé, ou bien a ɖo domaine ɖěvo lɛ́ɛ ba wɛ, a ɖo fí ɖěvo lɛ́ɛ ba wɛ bɔ un xa ɖo fí din a? Yi application énɛ́ jí, a nǎ mɔ bǐ. Bó ná lɛ́ ba do nú mǐ hú mɔ̌, yi application ɔ́ jí. Ou bien a ba ná xɔ ayǐkúngban ɖo mǐ gɔ́n, bó ba ná wá Dani Immobilier Corporation SARL, a ba ná wá azinkan mǐtɔn ɖěbǔ jí ǎ. Hɛn application énɛ́ wú, zé kwɛ́ gbɔn application énɛ́ wú, application énɛ́ jí gbɔn mǐdɛɛ mǐ lɛ́ɛ ɖo Dani Immobilier Corporation SARL. Donc application ɖo dlɛn bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖó ná ɖó application énɛ́ ɔ́. Amɔ̌ télécharger tɔn ka vɛ́ wǔ ɖěbǔ ǎ. É nɔ ɖu nǔ bó ǎ, é nɔ ɖu forfait ǎ, é nɔ ɖu akwɛ́ gěgé ɖé ǎ. É cí WhatsApp ɖɔhun bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖó ná ɖó application énɛ́ ɔ́. Amɔ̌ é ko nɔ víví nú mì lo ɖó toví tosi lɛ́ɛ, yě ɖo télécharger wɛ olǐɛ́ngbe olǐɛ́ngbe. Donc hwɛ mɛ ɖé a ɖo gbe ce se wɛ din, bɔ a ma ko télécharger application énɛ́ ǎ, yá wǔ ɖésú bó zé alǒkanmaɖósí towe bó ɖɔ Android é, yi menu mɛ, a mɔ fí ɖé fínɛ́ bɔ è wlán Play Store, zǐn Play Store bó wlán Dana, D A N, Immobilier, I mɔmɔ, O B I L I A, Corporation SARL. Ɖě a wlán mɔ̌ kpɔ́n, a mɔ application ná wá gblangun bɔ a nǎ télécharger. Hwɛ mɛ ɖé a ɖó application énɛ́ kpɔ́n, a ko jɛ kɔ xá mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖo Dana Immobilier Corporation SARL xóxó. Alǒkan mitɔn mi ná lɛ́ flín kpódó nɔtɛn e mi ɖe ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ flín toví tosi. 62 12 04 12. Un ɖɔ 62 12 04 12, 66 67 71 49, 66 67 71 49. Mǐ ɖo Fidjrossè carrefour Adjaxa. Ɖě a jɛ Fidjrossè carrefour Adjaxa, nɔ carrefour jí, ma byɔ́ Von mɛ, mǐ nɔ wa nǔ glɔ́ nu ǎ. Vɛ̌ nɔ carrefour jí, mɔ akwɛ́sɛ́xwétɛn ɖaxó ɖé ɖo carrefour jí. Azɔ̌xwé Dana Immobilier Corporation SARL sín azinkan Kútɔ́nu tɔn wɛ kpan nukɔn akwɛ́sɛ́xwétɛn ɔ́. Ɖě a byɔ́ mɛ kpɔ́n, a mɔ xɔ ɖé fínɛ́ bɔ è wlán salle commerciale. Ɖě a byɔ́ fínɛ́, a mɔ ɖyɔ̌vǐ ɖagbe lɛ́ɛ ɖó Sakumɛ ɖésú tó ɖɔ Dana Immobilier Corporation SARL ɔ́, nǔ ɖagbe lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n. A mɔ ɖyɔ̌vǐ ɖagbe lɛ́ɛ bɔ è nǎ yí we kpó nǔkíko kpó awǎjijɛ kpó ɖó mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n, le client est roi. Donc, azinkan mǐtɔn ɖě ɖo Kútɔ́nu ɔ́ nɛ́, ɖo Xɔgbónu Porto-Novo place Kati, zé akwɛ́sɛ́xwétɛn ɖě ɖo fínɛ́ ɔ́ sín Von, a ko mɔ mǐ ɖo pavé ɔ́ tó xóxó. Un ɖɔ 62 12 04 12, 62 12 04 12, 66 67 71 49, 66 67 71 49. Alǒkan lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo WhatsApp. Bɔ monsieur e ɖo Sanjagba ɖo te kpɔ́n bɔ a ɖo mɔjɛmɛ ɖěbǔ ba wɛ hú mɔ̌, vɛ̌ wlán nǔ bǐ bló audio, é ná ná we mɔjɛmɛ hú mɔ̌. Mɛ ɖé ɖo kinkanbyɔ́ mì wɛ din ɖɔ jlé ayǐkúngban mitɔn yɔ̌yɔ́ e ɖo Savi é ɔ́, mi lɛ́ vɔ́ tínmɛ kpɛɖé bónú mi lɛ́ vɔ́ jlɛ́ kpɛɖé bónú mi lɛ́ vɔ́ se. Dotóxwé ka ko yá dó, azɔ̌mɛxwé ɖě ko ɖo akpá tɔn tlóló a jí ɔ́, mi lɛ́ vɔ́ ɖɔ bónú mi lɛ́ ná se. É ná cɛ nú we mɛ ɖaxó Sakungbe. Có mǐ ná yi fínɛ́ ɔ́, nǎ ɖɔ toví tosi lɛ́ɛ jɛ ké kún nyí ayǐkúngban linu kɛ́ɖɛ́ mǐ ɖó, mǐ nɔ bló gestion locative de prestige. Mǐ nɔ yi xwé ɖaxó lɛ́ɛ, xwé ɖé yovó ɖɔ immeuble, yovó ɖɔ appartement. Xwé ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ mǐdɛɛ mǐ nɔ ɖo Dana Immobilier Corporation SARL bó nɔ gérer. Bɔ nǎ gbɔn kan mitɔn mɛ dó gbɔn propriétaire ɖě kpó mǐ kpó azɔ̌ wa lɛ́ɛ. Má ɖɔ propriétaire ɖě gbéjé sín ɖɔ ce ní wɛ ɖɔ jɛ ké mi ɖó xwé mɔ̌hunkɔtɔn. Azɔ̌xwé ɖokpó ɖě mi ná zé ná bló mɔ akwɛ́ mitɔn lěngbé lěngbé ɖi sa lɛ́ɛ ɖɔhun ɔ́, Dana Immobilier Corporation SARL. Nɛ̌ mǐ ko nɔ bló gbɔn bɔ é nɔ jɛ jí nú propriétaire lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ ɖě a zé xwé towe ɖo alɔ mǐtɔn mɛ ɔ́, vɛ̌ ɖɔ date e ba akwɛ́ towe a ɖe, date 5 alo date 10, gan xo ɔ́ mǐdɛɛ mǐ ná zé akwɛ́ towe ɖo compte towe mɛ nú we, bó ná yi gérer mɛ ɖě ɖo xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ. Locataire ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n nǔsísí ka wɛ. Nǔ e ka nɔ ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n, é wɛ nyí ɖɔ locataire sú kwɛ́ kpó má sú kwɛ́ kpó, é kan hwɛ mɛ propriétaire ǎ. Gan xo yi kpɔ́n compte towe mɛ, a mɔ akwɛ́ towe ɖo fínɛ́ wɔgɔ. Donc ɖě mǐ ɖo gbɔn ɖo jɛ jí nú propriétaire lɛ́ɛ ɔ́ nɛ́. Donc ɖo Bénin fí din ɔ́, azɔ̌xwé ɖokpó ɖo to mǐtɔn mɛ fí din, azɔ̌xwé ɖokpó ɖě nɔ ɖo gestion locative de prestige, bɔ propriétaire nɔ mɔ akwɛ́ tɔn lěngbé lěngbé ɖi sa lɛ́ɛ ɖɔhun, Dana Immobilier Corporation SARL. Donc service énɛ́ mǐ ko nɔ ylɔ́ ɖɔ gestion locative de prestige. Bɔ a nǎ ɖɔ nú propriétaire ɖě gbéjé sí ɖě lɔ jí que locataire gěgé ko ná nǔ kɔ bó ɖo xɔ ba wɛ. Donc mi mɛ e ɖó xwé mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, immeuble, appartement, xwé ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, mi bɛ́ nú mǐ ɖo Dana Immobilier Corporation SARL bɔ mǐ ná gérer nú mi, bɔ mi ná nɔ mɔ akwɛ́ mitɔn lěngbé lěngbé ɖi sa lɛ́ɛ ɖɔhun, mɛ ɖaxó Sakungbe. Énɛ́ gan mitɔn xo lobɔ mi ná xɔ carré ɔ́ lobo ná gbá. Mɛ ɖaxó Onel, hwenu e mǐ ɖo nǔ ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, mɛɖé mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ná bɛ́ mǐ ɖó tó jí sín bǐbɛ́mɛ ǎ. Un jló ɖɔ fí ɖě ayǐkúngban mitɔn ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖokpó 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 lobɔ fí e yě ɖe dó dotóxwé, azɔ̌mɛxwé ɔ́, un jló ɖɔ mi ná lɛ́ vɔ́ gba jɛ̌ mɛ ganjí bɔ yě mɛ e wá wlí mǐ ɖo ali jí lɛ́ɛ ɔ́, yě ná mɔ nukún jɛ wú. É ná cɛ nú we mɛ ɖaxó Sakungbe, bónú mɛɖé tá radio tɔn din tlóló din bó ɖo mǐ ɖótó wɛ hǔn, ní tó ɖɔ Dana Immobilier Corporation SARL, azɔ̌xwé ɖokpó ɖě nɔ sa ayǐkúngban téwúngbéjú, ayǐkúngban ɖě è xɔ bɔ vǐvú vitikli wá ɖu le tɔn, ayǐkúngban ɖě xɔ bɔ notaire bló wěma nú mɛ ɔ́, Dana Immobilier Corporation SARL. Ayǐkúngban ɖě sa mǐdɛɛ mǐ ka ɖe lɛ́ɛ bǐ ɔ́, huissier de justice ko ba do ná có mǐdɛɛ mǐ ɖo sisa wɛ. Bɔ ɖě a zé akwɛ́ towe bó wá xɔ, notaire ná bló wěma nú we. Wěma énɛ́ mǐ ylɔ́ ɖɔ acte notarié gǎnjɛwú ɔ́ bǐ nɛ́. Donc, ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, azɔ̌xwé ɖokpó ɖě nɔ sa ayǐkúngban ɖě ɖo jiɖiɖe, Dana Immobilier Corporation SARL. Bɔ ɖě un ka ɖɔ gbɔn zǎn ɖé din wɛ mɛ, Savi, mǐ hun domaine yɔ̌yɔ́ ɖokpó nú toví tosi lɛ́ɛ, bɔ fí ɔ́ é hun nukún ganjí, Savi wɛ. Má jlɛ́ nú we bó. A jɛ Savi ɔ́, a nǎ ɖɔ mi xwe maternité ɔ́. A jǒ maternité ɔ́ dó kpɔ́n, domaine mǐdɛɛ tɔn a ko mɔ ɖo fínɛ́. Má ɖɔ akwɛ́ bónú mi ná se. Akwɛ́ ɔ́, é kpɔ́n fɛ́nyɛ́ ganjí. Nabí wɛ? Caki 500. Yovógbé mɛ bló 500 000 francs. 550000, yovógbé mɛ bló 500 000 francs. Domaine yɔ̌yɔ́, wǎ ɖe towe sín mɛ có é ní vɔ. Má jlɛ́ nú we, ɖě a jɛ Ouidah Glexwé ɔ́, a mɔ carrefour ɖé fínɛ́ bɔ è ylɔ́ ɖɔ carrefour Kpasɛ. A zě goudron ɖo fínɛ́ kpɔ́n, a ko mɔ Savi ɖo amyɔ towe xwé. É ka jló bó ná ma ba ná yi gbɔn Ouidah ǎ, bɔ a ba ná gbɔn, yovó nɔ ylɔ́ nǔɖé ɖɔ raccourci. A ba ná gbɔn raccourci bɔ Kútɔ́nu jɛ́n a ka gosín bó xwe xwé towe gbe. Có a nǎ mɔ pont péage ɔ́, toxo ɖé fínɛ́ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Axɔ́zɔn. A jɛ Axɔ́zɔn, a mɔ pavé ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ bɔ é yi Sɛ́gbánu. Zě pavé énɛ́ tout droit, a ko lɛ́ vɔ yi Savi. Fí ɔ́ hun nukún ganjí, zogbɛ́n courant ɖo fínɛ́. Fí e maternité ɖe ɔ́ ko hun nukún, école ka ɖo fínɛ́, dotóxwé ka ɖo fínɛ́. Mɛ ɔ́ mɛ ɔ́ ɖɔ fínɛ́ din nyɔ́ bɔ mi ná ɖe mitɔn sín mɛ có é ní vɔ ǎ. Bɔ akwɛ́ ka lɛ́ nyɔ́ ganjí, 500 000 kpowun a ko nyí propriétaire, 500 000. É ka nyí nɛ̌ mi ɖɔ 500 000 ɔ́ é zɔ́n bɔ a nǎ ɖɔ un ɖó 500 000 ɔ́ bǐ ǎ, má nɔ xwé ce gbe ǎ. Wǎ, nabí wɛ ɖo akpo towe mɛ? Mǐdɛɛ mǐ nɔ gbɛ́ akwɛ́ ɖěbǔ ǎ. 200 000 ǎ, 300 000 ǎ, wǎ Dali Immobilier Corporation SARL, 50 000 ǎ, wǎ zé ɖ'ayǐ, mǐ ná bló facture nú we, bɔ ní a sú ɖě kpo ɔ́ kpɛɖé kpɛɖé gbɔn bɔ mǐ ná hɛn gbɔn xá we, mǐ ná vɔ́ ɖe we tɔn xá we. Ou bien mǐ lɛ́ ɖó carte ɖé fínɛ́ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ livret de cotisation. Ɖě a wǎ kpɔ́n mǐ ná ná we, fata wɛ, bɔ nú a hɛn akwɛ́ towe wá, mǐ ná nɔ wlán ɖ'é mɛ nú we káká. Cotisation énɛ́ ɔ́, é ko nɔ bɛ́ sín 1000 francs, 1500, 2000, bɔ a hɛn wá, mǐ ná nɔ wlán ɖ'é mɛ nú we káká bɔ é sɔgbe gbɔn bɔ é sú axɔ́sú propriétaire. Éo, akpáxwé énɛ́ ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ ganjí bɔ è nǎ se. Ényí ɖɔ mɛɖé ɖo wɛn lěhunkɔtɔn se wɛ din lobɔ éyɛ́ jló lobo ná xɔ ayǐkúngban ɔ́ lobɔ akwɛ́ ma ko ɖo así tɔn ǎ ɔ́, é hɛn é ná sɛkpɔ́ mi lobo ná jɛ nǔ ɖi gbɛ̌ ɖɔhun ná jí ɖɔ nú mi a? É wɛ gbɛ̌ ɔ́ sín wěma e mǐ ylɔ́ ɖɔ livret de cotisation. Bɔ livret nɔ mǐ nɔ ná client ɔ́ fata. Fata wɛ bɔ mǐ nɔ ná mɛ. Bɔ hwɛ mɛ ɖé a ba ná jɔ 1000 francs, 1500, 2000, káká káká bó ná húzú propriétaire ɔ́, mǐ ná zé livret nɔ nú we. Bɔ nú a hɛn wá, mǐ ná nɔ wlán ɖ'é mɛ káká kpɔ́n é sɔgbe kpɔ́n hwɛ sú axɔ́sú propriétaire. Donc è ma tɛ ɖó kwɛ́ ɔ́ bǐ ǎ, è nǐ ma xɛsi ma ɖi yě ó, è nǐ wá Dali Immobilier Corporation SARL. Ɖó mǐdɛɛ mǐ ná bló gbɔn bɔ ɖě mǐdɛɛ mǐ ná bló bɔ toví tosi ɖokpó ɖokpó ná húzú propriétaire ɔ́ sín kan xo wɛ mǐdɛɛ mǐ ɖe. Donc Savi, domaine yɔ̌yɔ́ wɛ, maternité ɔ́ gúdo fínɛ́, 500 000, 550000, a ko nyí propriétaire. Tori, commissariat sín gúdo fínɛ́ pɛ́pɛ́, 500 000 kpowun a ko nyí propriétaire. Xɛvié Dénou, fí ɔ́ hun nukún ganjí. Có école primaire publique Zungo ɔ́ dó, domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́. Má jlɛ́ nú we hú mɔ̌. A nǎ ɖɔ cí ko hwɛ ní zé goudron yɔ̌yɔ́ ɖě bló yě ɖe, bɔ é ná gosín Xɛvié bó yi Tori ɔ́. È zě goudron xɔ, a mɔ école primaire publique Zungo. Kpɔ́n école ɔ́ gúdo, a mɔ plaque mǐdɛɛ tɔn ɖo fínɛ́. Fínɛ́ domaine mǐtɔn ɖe ɔ́ nɛ́. Xɛvié Dénou, é ko hun nukún, zogbɛ́n courant ɖo fínɛ́, sin zinzin ɖo fínɛ́. Gbɛtɔ́ mɛ wɛ é ka ɖe, wǎ ɖe towe sín mɛ có é ní vɔ. Xɛvié Dénou, école primaire publique Zungo sín gúdo fínɛ́ pɛ́pɛ́pɛ́. Ajagbo, jó SONEB xwé ɔ́ dó, domaine mǐdɛɛ tɔn, a mɔ có mɔ école primaire publique ɔ́. Ajagbo, mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ tunwun ɖɔ Ajagbo ko hun nukún din. Ajagbo, hwɛ mɛ ɖé ɖo Ajagbo bɔ a ba ná tunwun fí e domaine mǐtɔn ɖe ɔ́, kan azinkan SONEB tɔn. SONEB wɛ nyí société ɖě nɔ ná mǐ sin zinzin ɖo Benɛ́ é. Kan azinkan yětɔn ɖě ɖo Ajagbo ɔ́ bǐ ɔ́, a jó SONEB sín azinkan ɖó kpɔ́n. Domaine mǐdɛɛ tɔn a mɔ ɖo fínɛ́ có mɔ école primaire publique ɔ́, fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. Ajagbo, zogbɛ́n courant ka ɖo fínɛ́. Zɛ̌ Tangbo Jɛvie, goudron to agbangba domaine ɔ́ ɖe, fí lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. Mǐdɛɛ mǐ nɔ sa zunkan mɛ, nǔ e ɖo Dali Immobilier Corporation SARL ɔ́ nɛ́. Mǐdɛɛ mǐ nɔ sa zunkan mɛ, fí sa mǐdɛɛ mǐ ɖe lɛ́ɛ bǐ wɛ ko hun nukún. É jló bɔ a ɖo gbe ce se wɛ bɔ a ma ɖi nǔ ǎ, wǎ mǐ ná kplá we visite, bɔ hwɛ sú a zé nukún towe bo yi kpɔ́n ná. Ɖó xó e mǐdɛɛ mǐ ɖɔ ɖo fí ɔ́, xó jɔ xó kɛ́ɖɛ́ wɛ. Zinvie, éyɛ́ ɖó groupe Veto ɔ́ ganjí, 900 000 kpowun a ko nyí propriétaire. Zinvie, 900 000 francs kpowun a ko nyí propriétaire ɖo Zinvie. Ouidah, séminaire Saint-Gall ɔ́ kpó commissariat kpó tɛ́ntin fínɛ́ pɛ́pɛ́ domaine ɔ́ ɖe. Ouidah, nǔ e ka nɔ ɖo Ouidah wɛ nyí ɖɔ hwɛ sú a tunwun ɖɔ fí e séminaire ɖe ɔ́, yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Bɔ ɖě a ɖo xwé towe gbe nú yɛhwenɔ lɛ́ɛ ɖo amǐsa bló wɛ dɔ̌n, hwɛ ɖo bénédiction yí wɛ ɖo fí xóxó. Bɔ a jó séminaire Saint-Gall ɔ́ dó ɔ́, yɛhwenɔxwé ɔ́ dó ɔ́, a mɔ domaine mǐtɔn có bó mɔ commissariat ɔ́, hwɛ sú a tunwun ɖɔ fí ɖě commissariat ɖe ɔ́, é ko hun nukún. Donc Ouidah, séminaire Saint-Gall ɔ́ kpódó commissariat kpó tɛ́ntin fínɛ́ pɛ́pɛ́ domaine ɔ́ ɖe. Jlɛ́gbé, goudron to agbangba. Amɔ̌ wɛn yɔ̌yɔ́ ɖě hɛn wá nú toví tosi lɛ́ɛ din wɛ ɖe ní ma wɔn ó. Savi, fí ɔ́ hun nukún ganjí. Savi nyí toxo ɖé bɔ é hun nukún ganjí. Un ka ko jlɛ́ nú we. É jló we a zě Kpasɛ sín carrefour ɔ́, zě goudron kpɔ́n, a nǎ mɔ domaine ɔ́ ɖo amyɔ towe jí. É ka jló we a nǎ gbɔn Sɛ́gbánu tout droit, a zě pavé ɔ́ tout droit kpɔ́n, a ko yi domaine mǐdɛɛ tɔn jí. Fí ɔ́ hun nukún ganjí. Nú kɛkɛ́ a nǎ zé alǒ mɔ̌to towe a nǎ zé bó ná gosín azɔ̌ mɛ ɖo Kútɔ́nu ɔ́, é lín dín ɔ́, miniti 20 ɔ́, a ko ɖo, cɛ́jú 20 kpowun a ko ɖo xwé towe gbe xóxó. Bɔ ná flín toví tosi lɛ́ɛ ɔ́ jí que alǒkan mǐtɔn lɛ́ɛ ka ɖíe: 62 12 04 12. Un ɖɔ 62 12 04 12, 66 67 71 49. 66 67 71 49. Alǒkan lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo WhatsApp, bɔ Monsieur Innocent Djagba ɖo te kpɔ́n mì. Alǒkan ko ɖo alɔ tɔn mɛ, bɔ gbɛtɔ́ gěgé ko ɖo nǔ wlán wɛ, bɔ é ko ɖo mɔjɛmɛ ná yě wɛ hú mɔ̌. Donc hwɛ mɛ ɖé a jǎ ɖó mɔjɛmɛ ɖé hú mɔ̌, yi WhatsApp jí, bó wlán nǔ e ba ɖe ɔ́, wlán, a hɛn a lɛ́ vɔ́ bló audio même, bɔ é ná lɛ́ ná we mɔjɛmɛ hú mɔ̌. Mǐ ɖo fí jló sɛ́ Carrefour Ajaxa, azinkan mǐtɔn Kútɔ́nu tɔn nɛ́. Ɖě a jɛ fí jló sɛ́ Carrefour Ajaxa, nɔ Carrefour jí gbɔn Zeta din, a mɔ plaque mǐtɔn ɖo étage ɔ́ jí. Fínɛ́ wɛ nyí Dani Immobilier Corporation SA. Ɖo Xɔgbónu, Porto-Novo, Place Kati, zé akwɛ́ sɛ́xwétɛn ɔ́ sín vɔ̌, a mɔ mǐ ɖo pavé ɔ́ tó xóxó. É jló we ɔ́, yi Facebook jí, alo YouTube jí, wlán Immobilier Corporation SA, a ko lɛ́ mɔ mǐ xóxó, ou bien a lɛ́ jǎ ba dó nú mì hú mɔ̌ wɛ a, bó ná gbéjé mǐ kpɔ́n hú mɔ̌. Yi site web mǐtɔn jí, www.immobiliercorporation.com, www.immobiliercorporation.com. É ka jló we ɔ́, lɛ̌ yi application jí kpɔ́n. Nǔ e ba ɖe ɔ́ bǐ a lɛ́ vɔ́ mɔ ɖo application jí. Application sín nyǐkɔ wɛ ka nyí Dani Immobilier Corporation SA. Donc mɔ lɛ́ɛ bǐ jí wɛ mǐ ɖe. Bɔ ná lɛ́ flín toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ wɛn yɔ̌yɔ́ ɖě hɛn wá yě égbé zán ɖé wɛ nyí Savi, domaine yɔ̌yɔ́ ní wá ɖe tɔ́n sín mɛ có ní vɔ. Caki 500 ko kpɔ́n, è ko nyí propriétaire. Mɛ ɖé Mawu Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ka zé ɖo azɔ̌xwé ɔ́ nu, bɔ é ɖo azɔ̌ wɛ bɔ toví tosi lɛ́ɛ nǔ ɖe kú n'i ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Bonou Maldini Epiphane, ingénieur génie civil, mɛ ɖaxó Sagbɔngbɛ. É ná cɛ nú mi káká, mɛ ɖaxó Onɛ Lumière, mǐ dó gbe nú mi káká. Tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi ɖo sise wɛ din. Ényí mi jló lobo ná xɔ ayǐkúngban ɔ́, mi yá wǔ bó dlɔ́n dó Dan Immobilier Corporation, alǒkan yětɔn tɔn 66 67 71 49 alo 62 12 04 12. É ná cɛ nú mi, é ní bó yi zaan.